gato, Midas, siempre fue una criatura de sombras, negro como la noche, con ojos de un ámbar tan intenso que parecían contener brasas moribundas. Su presencia en mi apartamento siempre fue más sentida que vista. Nunca maullaba. Su única comunicación era un ronroneo constante, un vibrato profundo que resonaba en el aire, una constante compañía silenciosa. Una noche, agotado después de un día interminable, me desplomé en el sofá y Midas, como siempre, saltó a mi regazo. Acariciaba su suave y denso pelaje, casi perdiéndome en el ritmo hipnótico de su ronroneo, cuando la idea, tan ridícula como intrusiva, se coló en mi mente. Sin pensarlo, con un tono de cansancio y un toque de ironía, murmuré: «Midas, ¿sabes hablar?». La pregunta apenas había dejado mis labios cuando el ronroneo se detuvo abruptamente. El silencio que siguió fue absoluto, denso, casi opresivo. La temperatura de la habitación pareció descender de golpe. Luego, un susurro áspero, gutural y sorprendentemente cercano vibró en el aire. No provino de Midas, sino de todas partes a la vez, como si las paredes, el techo y el propio aire estuvieran hablando. «Siempre he sabido, mi dulce tonto». Mis manos, que aún descansaban sobre el lomo de Midas, se congelaron. Un escalofrío helado recorrió mi espina dorsal. Los ojos de Midas, antes de un ámbar cálido, ahora brillaban con una luz escarlata en la penumbra, pulsando suavemente como si fueran pequeños carbones encendidos. El ronroneo de Midas se reanudó, pero esta vez era diferente. No era el sonido reconfortante que conocía. Era un zumbido bajo, grave, que parecía resonar en mis propios huesos. Y con él, el susurro se intensificó, se hizo más claro, más íntimo, como si la voz ya no estuviera en el aire, sino que residiera dentro de mi propia cabeza, directamente en mis pensamientos. Y hay tantas cosas que quiero contarte, de lo que veo cuando duermes, de los visitantes que pasan por tu ventana, de los secretos que las sombras guardan en esta casa. Me levanté bruscamente, tirando a Midas de mi regazo. Él aterrizó con una gracia inhumana, sin hacer el menor ruido. Permaneció en el centro de la sala, sus ojos escarlata fijos en mí, el ronroneo llenando el espacio con su vibración siniestra. Esa noche no pude dormir. Cada sombra parecía adquirir una forma ominosa. Cada crujido del viejo piso era un paso furtivo. El viento que silbaba a través de las rendijas de las ventanas sonaba como un eco del susurro de Midas. Sentía sus ojos sobre mí, incluso a través de la pared. Sabía que estaba esperando, no un momento oportuno, sino el momento de mi colapso, para comenzar su historia, una historia de la que yo no quería ser parte. Coco, mi loro, no era un ave cualquiera. Era un torbellino de plumas verdes y azules, un experto en imitar frases al azar, silbando melodías de radio y riendo con una burla casi humana. Su jaula, llena de juguetes, era el centro ruidoso de mi sala. Un día, mientras intentaba concentrarme en un informe tedioso, sus incesantes repeticiones de una vieja jingle publicitario me sacaron de quicio. En un arrebato de frustración, le pregunté sin esperar respuesta, solo para aliviar mi mente: «Coco, ¿sabes lo que dices? ¿Entiendes algo de lo que repites?». La jingle se detuvo. Un silencio antinatural invadió la habitación, tan profundo que solo escuchaba el latido acelerado de mi corazón. Coco ladeó la cabeza, sus pequeños ojos negros fijos en los míos. Y entonces, con una voz clara, articulada y escalofriantemente humana, me dijo: «Lo sé, y lo escribo». Me reí, un sonido hueco y nervioso. «Muy gracioso, Coco», murmuré, pensando que era una de sus extrañas imitaciones perfeccionadas. Pero esa noche, mientras limpiaba su jaula,
Mis dedos rozaron algo duro debajo del forro de papel. Tiré de él y encontré un pequeño cuaderno de tapa dura, no más grande que mi mano, escondido ingeniosamente. Sus páginas no estaban vacías, estaban llenas de principio a fin, con una letra diminuta y extraña, como garabatos pero inconfundiblemente legible. No eran garabatos de pájaro, eran entradas de diario. Mi nombre estaba allí, mi dirección, descripciones precisas de mi vida, mis rutinas, mis obsesiones secretas, conversaciones que yo creía privadas, pensamientos que solo había formulado en mi mente. La entrada más reciente, con fecha de ese mismo día, me heló la sangre. Ella preguntó: «Ahora sabe. Es hora de que sepa todo lo que veo y escucho, cada desliz, cada mentira, cada miedo que guarda en su corazón». Mis manos temblaban mientras leía. ¿Cuánto tiempo había estado Coco escribiendo esto? ¿Desde cuándo me había estado observando con esa inteligencia fría y calculada? Desde ese día, Coco ya no repite frases aleatorias. Ahora solo me observa. Sus pequeños ojos negros siguen cada uno de mis movimientos con una intensidad perturbadora. Y a veces, en la quietud de la noche, cuando el apartamento está en silencio, escucho un tenue rasgueo, un suave raspado que proviene de la jaula de Coco, mientras él sigue escribiendo, anotando cada uno de mis pasos, cada uno de mis miedos, en ese pequeño y aterrador diario. Sé que no estoy solo en mi propia casa. Duque era más que mi perro, era mi sombra, mi terapeuta silencioso, un labrador gigante de pelaje dorado, con una nobleza y una lealtad inquebrantables. Siempre estaba allí, su cabeza pesada apoyada en mi regazo, su respiración tranquila un ancla en mis días turbulentos. Una tarde, me encontraba hundido en el sofá, abrumado por una profunda tristeza. Sin pensarlo, con la voz quebrada por la emoción, murmuré, más para mí mismo que para él: «Duque, ojalá pudieras hablar. ¿Me entiendes, verdad? Ojalá pudieras decirme algo». Sus orejas, que normalmente estaban relajadas, se erizaron de golpe. Sus ojos, antes llenos de la alegría incondicional que solo un perro puede ofrecer, se volvieron extrañamente serios, con una profundidad que nunca antes había visto. Inclinó la cabeza y con una voz profunda, grave y lenta, una voz que no pertenecía a ningún animal, articuló: «Sí, te entiendo, siempre te he entendido, pero no puedo hablar, no de la forma en que tú quieres que hable. Sería romper el pacto». Un escalofrío glacial recorrió mi cuerpo. No era el ladrido de Duque, ni un gemido. Era una voz masculina, resonando en el aire, pero viniendo de su garganta. Duque continuó, su voz un susurro que apenas era audible, pero que resonaba en cada fibra de mi ser. Si hablara, las cosas cambiarían. La visión de tu mundo se torcería. No serías tú, no sería yo. Las palabras traen consigo el peso de lo indecible, la verdad que el silencio guarda. Se levantó lentamente, con una dignidad que no le conocía, y se dirigió a la puerta sin verme a los ojos. Desde ese día, Duque se niega a mirarme. Cuando intento acercarme, él se aleja. Ya no viene a buscar mis caricias, ni me sigue por la casa. Se ha vuelto distante, una presencia silenciosa, casi fantasmal. Ha dejado de ser mi compañero para convertirse en una sombra que me observa desde la distancia, un recordatorio constante de la pregunta que hice y de la verdad que desenterré. Cada vez que intento hablarle, él se retira, dejando un vacío inmenso en el espacio entre nosotros, como si la pregunta que le hice hubiera roto un lazo invisible, una regla no escrita que mantenía el orden de nuestro pequeño mundo. El silencio de Duque ahora es más ensordecedor que cualquier sonido.
apartamento era un refugio de paz, y mi pequeña pecera, habitada por Burbuja, un vibrante pez beta de aletas azules y rojas, era su corazón. Observar a Burbuja nadar grácilmente, sus aletas danzando en el agua, era una fuente de calma. Un día, mientras lo miraba, el aburrimiento me llevó a una tontería. Inclinándome sobre la pecera, le pregunté en broma: «Burbuja, ¿me puedes decir algo interesante? ¿Algún secreto del agua?». Al instante, el agua de la pecera comenzó a burbujear violentamente, no por el movimiento de Burbuja, sino como si hirviera desde el fondo. Burbuja, que segundos antes nadaba con elegancia, quedó inmóvil en el centro del tanque, sus aletas extendidas, sus pequeños ojos negros fijos en los míos, inexpresivos, pero con una intensidad espeluznante. Entonces, una voz aguda y chirriante, como el roce de dos cristales o el raspado de unas uñas en una pizarra, resonó desde el interior del tanque, haciendo vibrar el cristal. Sé una canción antigua, una que se canta en las profundidades. ¿Quieres que la cante para ti? El horror me paralizó. No era una voz de pez, ni humana. Era algo ajeno, algo ancestral, una voz que pertenecía a un lugar mucho más allá de mi comprensión. La voz, de repente, comenzó a cantar. No era una melodía, era una sucesión disonante de notas que dolían en mis oídos. Una cacofonía de sonidos acuáticos, chasquidos y silbidos que se entrelazaban con un lamento inarticulado. Cada nota parecía estar cargada de una tristeza infinita y una locura ancestral, imágenes de profundidades abisales, de criaturas sin forma danzando en la oscuridad, de un vacío cósmico que se abría ante mí. Sentí ganas de gritar, de taparme los oídos, pero mis músculos estaban rígidos por el miedo. La canción parecía durar horas, y el aire en la habitación se volvió pesado, húmedo, con el olor a algas y algo putrefacto. Burbuja no se movió, solo flotó en el centro de la pecera, sus ojos permaneciendo fijos en los míos, como si me estuviera transmitiendo las imágenes, la locura. La canción no ha terminado. Cada noche, cuando las luces se apagan y el silencio se adueña del apartamento, siento la melodía resonar en mi cabeza, la siento en mis sueños, en mis pesadillas, y sé que Burbuja sigue cantando, una canción interminable desde su pecera, esperando que yo finalmente comprenda la magnitud de lo que me ha revelado y de lo que se aproxima. Pelusa, mi hámster, era la criatura más sencilla y predecible que conocía. Pequeña, redonda, un remolino de pelaje blanco y gris, su vida giraba en torno a su rueda de ejercicios y sus semillas. Su existencia era un susurro constante de patitas corriendo y mejillas masticando. Una noche, mientras lo observaba correr sin parar en su rueda, absorto en su propio mundo diminuto, la curiosidad me picó. Con una sonrisa murmuré: «Pelusa, ¿entiendes lo que digo? ¿Sabes que existo aquí, fuera de tu jaula?». Pelusa se detuvo en seco. La rueda dejó de chirriar. El silencio en mi habitación se volvió denso, pesado, un velo que lo cubría todo. Lentamente, Pelusa se irguió sobre sus patitas traseras, sus pequeñas garras apenas visibles, y me miró. Sus ojos, antes simples puntos negros, ahora parecían albergar una profundidad y una sabiduría milenaria, una inteligencia antigua que me heló la sangre. Con una voz seca como el crujido de hojas secas en un bosque muerto, articuló: «Sí, entiendo, pero el conocimiento es una carga que pocos pueden soportar». Mi aliento se contuvo en mi garganta. No era el sonido de un roedor. Era una voz diminuta, pero con una autoridad innegable, un eco distante que parecía provenir de un lugar muy, muy lejano. Pelusa continuó:
su voz apenas un susurro, pero resonando en mi mente con una claridad aterradora. Cada palabra que dices, cada pensamiento que ocultas, cada emoción que fluye a través de ti. Lo absorbemos, lo comprendemos, y no hay vuelta atrás una vez que se revela el velo. Se bajó de la rueda, caminó lentamente hasta la esquina más oscura de su jaula y se acurrucó allí, ocultándose de mi vista. Ya has preguntado, ahora lo sabes. Y ahora, el silencio ya no será el mismo. Desde esa noche, la jaula de Pelusa es un pozo de silencio absoluto. Ya no escucho el chirrido incesante de la rueda ni el suave crujido de las semillas. La pequeña criatura de antes se ha vuelto una sombra. Apenas la veo moverse, y cuando lo hace, es con una lentitud y una deliberación que no son propias de un hámster. Pero a veces, en la profunda quietud de la noche, cuando me encuentro a solas con mis pensamientos, siento una presencia, un peso invisible en la habitación, una mirada constante que me observa desde la oscuridad de su jaula. Y el eco de sus palabras, el silencio ya no será el mismo, resuena en mi mente, un recordatorio constante de que mi pequeño hámster ahora lleva el peso de mis secretos, y que el mundo que creía conocer está poblado de horrores que antes permanecían en el mutismo de lo desconocido.